Gobono abonchoreria nene kurwa sekta ya jua kali banyareko babagweso kena kwemburungania asekeria bate birenga ebinto namagania libaganetie gokorera emeremo ase sekta yo binyareko babigokina rigori hayankorengana nabaro banyareko bakuburi serikali inyareko bagekoene kinga nyareko bageokeania egati ya magori go spare parts echo chiganeirie asobokorerwa bwakirarituko akorengana na Thomas Mumanyo yoro munchureria seseme ya jua kali nigo abereka koichanere nchera bantu ba gose nchera bintu bya kungira magori asinonya barura kubore cha serikali kubanyorera chilon gosama kabesa iriyo kubakonya kugenderia esete yo ya jua kali nigo chinga kiecharuru kubore cha sabebori kwene kya munango baira bare abana babo kwenyorera chikos cha maboko echo chiraba konye kwegendera nabego kinya esekta ya jua kali gari nchirigo jatoro sibuna lirikare igo to iranete nse ntubwati nchira tukunyora chibese tubikiri chispea chiabeire iguru igo murario mintu nakinale goteba ngagaki chispea bakoni tigabayerie enchira aba baranyare kugura igora bono gita erie achire chiri bunye na 500 itairi bono muntu nsa da ujikunyara na pigipigi ekuborerie 100 na kitu arego sorore serikali onye ndiri ya nyara etokerie binte bibiko bigocha kurukinse je isiko bye pigipigi ere to nyara korosi pigipigi eyerie gas egere banyare gusamba serigo ririgiya rie gas estime yeriwe egere to nyare konyora ga faida noye nagake ikogera bona bono chitoken chinda sense moye estima nchiri koreta token ya 50 igo chikoreta 0.98 bono ntori konyora faida ende yonsi kaki igo tware gosoranga andonsi semototegererete serikali mwanje motokonye tonyore chibese moto loan toretere chioiri chiabeire iguru muntu tanyare kuguraye bweka egere tunyare koneria abamuraba muna bono gachwa kari na kinko basoranga beka abana baino igo kogende university onyore diploma degree obo muntu omonene kwetani kerina ende gwaga netigo etira kurwe form 4 bono iga swachwa kari akamangana irangi nero togo akandu bwate machine gwaka omeika nere gwaka chirangi omwana tigaso ekosieria amanya munangaki irangi erie gwakwa muno ko mix bakerangi erie rorekane koba ya igwananire ne kali erie bigibigi kusegari iga bantu baminto chikosie chine chiengenjo mono kwa sababu geragera omuntu akoreka kwa sababu chirangi ejibuno kwegera wakegari waenda na gwaka ne chinyumba iga bana baminto swachikosie sambereri ebintu ebigo sambe mirango nejidirisa emirango nejidirisa nchikonye abamuraba bakore ebintu online usabu kwaro kigintu kya